Nangube nhloko igama lakhe uhamba nobutho kavuthela besitsho besithi ndiyazama well basithatha basibeka kanye phaa kwimizuzu ilishumi bethile phaa intsimbi yesixhenxe Nkosi kulinda kamagazi besiphathele iindaba zentsimbi yesixhenxe utshilo ke wathi ziyabuya ziphelele phaa ngentsimbi yethoba inkosi kutata umfundisi ebesiphathele imiphanga singenile ke thina ngoku sikuphathele isigaba senkqubo sesitsho sisithi ezolimo ngomvulo entsukwini masiyenze ibe ngumhla weshumi linesibhozo kule yethupa umnyaka ngowama-2025 ngo-2025 ke lowo siyangena ke sibuyile kwakho sikuphathela isigaba senkqubo sitsho sithi ezolimo uyayazi ke rhoqo qoqoqo apha ngemivulo siye sitsho sithi mpilontle injalo nje kumpilonde apha emfuyweni ngapha komboko ndingumakhaya wakamzambu umntwana well ngumngqongolo kwesi ke isigaba xa sisithi mpilontle mpilonde emfuyweni so uyazi uba ngaba ngubani esiye sibe kanti sinaye apha enkqubeni injalo njoku ezosixhobisa into yokuba ngaba zintoni ekumele sibe kanti siyazenza ukuqinisekisa into yokuba ngaba imfuyo yethu isemandleni iphilile yondlekile yonke nje lo micimbi bawuncitshane sele ke ekhona apha estudio ngusivuyile kaNqetho lowo ndithetha ngaye namhlanje umcimbi esiwujongileyo sijonga iingxaki esiqubisana nazo ekungeneni kwehlobo nezixhobo emasizilungise okanye masizilungiselele ngazo khona ukuze sibe kanti siyaqubisana nezi ngxaki njengoko singena apha ehlotyeni sele ligalelekile masimamkele ke uMr Nqetho kweli cala mhlabam Ngongoma ndibulele kakhulu ukufumana eli thuba. Yes. Ndibulise ke kakuhle kakhulu ndonwabile kumafama akuthi xa esondele ngalapha ngasemsakazweni. Yeah. Ndiqinisekile izixhobo aziphethe ngoba kufuneke kuvunelwe ngobozini. Andiqondi bikhona indoda ethi iyovuna okanye iyofula ingayiphathi ingobozi yeah. okanye ke masithi umama. Yes. Amadoda kaloku wona aqhoba izipani kuqinisekile uba isileji sikhona ngasemva awunakubuya nomthwalo isileji singekho. Ya inkosi ke mhlobo wam well siyakwamkela ke ngokufudumeleyo ngenene ke nangenyaniso siyathemba uba ngaba amafama seleziphethe zancwadana zawo khona ukuze abe kanti yonke le information siza kuyiphaka apha bayayifumana ngobunjaqo bazo well besele ndiyitshayelele ke mhlobo wam into yokuba ngaba namhlanje oyena mcimbi siwujongileyo sijonga iingxaki esiqubisana nazo ekungeneni kwehlobo nezixhobo emasilungiselele ngazo zonke ke ezi ngxaki mandikunike mhlobo wam utyatyadula ungene kuyo. Mnqongo siphethe umxholo onabe kakhulu. Okay. Esingenokwazi ukugqiba ngosuku oluyi-1 and abaphulaphuli bayawuqaphela into yoba besike saphawula ngalo mxholo phaya ngaphambili kodwa sakha phezulu ukubonakalisa into yoba sisazawuphinde siwuqhawule kwakhona because mde kakhulu. Sasazi eyona nto sithetha ngayo ngoku sithetha ngeengxaki esiqubisana nazo njengoba singena ekungeneni kwehlobo. Yes. Lithwasa kuphakathi siyoqala ukwindla ezi ingxaki aziyuphinde zisuke ecaleni komfama kwimfuyo yakhe. Yiloo nto kufuneka ngoku sizicubungule sithi yeyiphi omawuyibambe ukulungiselela ezo ngxaki zixhobo zini omawuhlale unazo msasazi. Ndizawuqala ke Ntsundu ngento amafama angayilindelanga uba ndingaqala ngayo. Yes. Into esiyibiza ngoba yintshulube yesisu. Okay. Ubuyiqaphela ke xa uthetha ngentshulube yesisu awuthethi ngesifo koko uthetha ngerhorho kodwa le rhorho echaphazela kakhulu imveliso yakho wena ungumfuyi. Msasazi akukho nto ibuhlungu njengoba ngoDisemba singakwazi ukutya ulusu njengebreakfast yethu because ulusu ithi xhelwa nje legusha ubuyibona uba ayinawutyiwa ngabantu because izinto zibonayo phaa ngaphakathi esiswini. Yes. Esi ke sithi lulusu zizinto ezinganyamezelekiyo nokuzijonga ziyonyanyeka msasazi. Make ndizobe le nto. Yes, xa uthetha ngentshulube yesisu msasazi uthetha ngamagaqana okanye ngamabhola amancinci abuyila size yentlabathi apha ngaphakathi esiswini abomvu. Uyawufika ke ezi zinto zicukene ndaweninye zithathe
indawo ngendawo phaya ngaphakathi esiswini msasazi Yes. zithe nca phaa kumphakathi wesisu zimbi ziphaya kanye ebulongweni njengoba busephaya ngaphakathi esiswini zizo ke msasazi zenza into yokokuba olwaluso kube nzima nokokuba lube luyajongeka. Ndifuna ke siqale ke sibe nalo mfanekiso ngqondweni xa sizokwehla sicacisa ngalo mcimbi. Yes. Kodwa ke ndifuna siyiqaphele into ethi xa sele ubona lo ngxaki phaya ngaphakathi esiswini le ntshulube seyindala msasazi. Yes. And eyona nto seyihlalele neseyilungiselela ngela xesha kukukhupha intlaninge yamaqanda intshulube nganye maqanda lawo azawufuduka ehamba ngegazi eyongena emchanyeni kodwa ubukhulu becala aphuma nobulongwe lo maqanda. La maqanda ke athi akufika phaya engceni msasazi ingakumbi kwezi ndawo zinegxobhozo ingakumbi kwezi ndawo zithanda ukuma amanzi kulapho ifike la maqanda alahlwe khona and yimeko entle nimeko evumayo into yoba la maqanda abe angaqanduselwa phaa and akuqanduselwa iirhorho eziphuma phayana zikhangela osinyeke okanye ezi zinto sithi zinkumbamdodo the tadpoles. Isigaba sesibini sesithathu sesine la ntshulube isikhulela ikhula ihleli